anthu akuvutika akukulukutika ni umphawi wadzaoneni angakhala manena kuti usiwa sazonda koma kumalawi uzondana chifukwa nyanya anthu ankhani sakupeza bwino mpang'ono pomwe anthu akufa mosenera kuti afe chifukwa mzipatala mankhwala kulije madokotala ndi manesi ngochepa sasamalidwa bwino zipatala zonse sizili kukwanira ndikulankhuleni anyamata inu ndi atsikana inu nudziwa ulova wakuphani nudziwa ambiri ayinu mmayesa muyende uko ngakhale ukaenda ku John kumene nthawi zina umabwera chifukwa cha mazunzo amene mwakumana nawo nthawi zina ngakhale popita kuzunzika mtundu wonse chifukwa cha ndalama zimene amakupemphani kuti mlipire koma takonza pulani yakuti mnyamata aliyense akhale ndi chochita kumalawi kuno posachedwapo tifuna achinyamata muthandizike koma wena mufuna mabizinesi wanu ano osati ongolembedwa ntchito ifeyo tikukonzerani mabizinesi osati oyenda muzachipani ayi koma muzipeza ngongole kuchokera ku banki ngongole ya chongola dzanja chotsika mtengo ntati nikuuzeni kumalawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti amalawi asatukuke amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala ku England anthu amapeza ndalama ku banki chongola dzanja chake 2.5%. ku China amapita ku banki anthu peza ndalama chongola dzanja chake chochepa chosapyola 5%. mufuna kuti anthu wa ku China na ku England ndi okhawa amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno amalawi aukanika chifukwa chongola dzanja cha ku banki ni katapira ife tifuna azimayi ndi anyamata ndi atsikana apeze ndalama kuchokera ku mabanki amene chongola dzanja chake chisakhale katapira ukakulandani nazo zinthu ukakulandani katundu mnyumba ukulandani zinthu kunkhokwe ukulandani zovala pa thupi sitifuna zimenezo tifuna amalawi atukuke pamodzi ndi amalawi anzawo tizitukukira limodzi tuwati koma tikatero kaya dadumpha ichi chakuti mukapandukhala dziko limodzi nkumangolembana ntchito anthu okha mudziwana nkumangopatsana mabizinesi okha mdziwana nkumangopatsana ntchito okha mdziwana ndiye kuti malawi sakhala mmodzi timange nyumba zabwino kumidzi zabwino mtauni zabwino kwa apolisi zabwino kwa aphunzitsi zabwino kwa madokotala zabwino kwa manesi aliyense athandizike akhale pabwino kumalawi kuno dziko lochepa lakuti tikhoza kuchita zimenezi mpaka na aliyense linkumva kuti tatukuka tonse pamodzi.